Ya ndai bat bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, nye nang matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika, dai bat gaw, daw kaba 20 re, ga baw gaw, ngai hte rau nga ai Karai Kasang, ngu na jaw da ai hku re ngu. Ya dai ni anhte nkau mi ga san nga na re i, hpa majaw anhte sara wa ga shaka dingsa kaw na chyu mungga htawn taw nga ai kun nga i, nkau mi mung dai hku tsun ai, anhte wa ya Madu Yesu Hkristu a chyeju npu kaw she rai sai gaw i, ga shaka dingsa kaw na tara ni kaw asak hkrung ai n re ai majaw, ga shaka dingsa gaw anhte na matu n ra ai, ngu ai myit ai Hkristan ni mung nga. Ya dai ni anhte chye na na lam nga. Ya dai ni anhte hpe chyeju jaw ya ai Madu Yesu Hkristu nan hpa tsun ai i, nga yang, Luka laika anhte daw kaba 24 daw kaji 27 kaw hti yu yang, Madu Yesu Hkristu bai hkungrawt re nna taw, Emau mare de i, shi bai nhtang wa ai lam hta, lam kaw i, shabrang lahkawng de hkrum re na i, shi ga shaga mat wa shaloi, shi hpa tsun ai i, nga ndai lam ding yang gaw da, ndai chyasam lahkawng hpe shi hpa mungga hpe htawn ai i, nga yang, ndai Chyum laika dai hku ga, Mawshe ka da ai kaw nna da, Mawshe ka da ai Chyum laika ni yawng, myihtoi ni yawng ka da ai da, myihtoi htoi ai Chyum laika ni yawng, Chyum laika ni hta na shi hta ang ai ga yawng a ga lachyum da, shan hpe tsun hpaw dan mu ai. Madu Yesu Hkristu aten hta ga shaka dingdan ngu n nga shi, ga shaka dingsa rai nga, ndai lam mahkra hpe htum Mawshe ka ai kaw na, Chyum daw kaw na, myihtoi laika htum hkra azin ayang tsun dan ai ngu lachyum re. Dai hte maren sha re, kasa Pawlu aten du wa yang mung, Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e galai shai lu ai kasa Pawlu gaw dai hku tsun ai. Galoi mung tara jawng de sa ra nna kamsham ai ni hpe sharin ya ai lam rai nga. Shi dai hku tsun ai, Karai Kasang a da, ra ai hku hte tup, nanhte hpe hkaw dan na, ngai ginhtim yu nngai n rai da. Kasa Pawlu ten hta mung ga shaka dingsa n nga shi. Shi hpa tara ni hpe tsun ai rai, mayat tsun ai. Karai Kasang a ga rai nga ai, ga shaka dingsa hpe azin ayang kamsham ai ni hpe tsun dan ai. Dai lam hpe tsun na matu, shi htingnut na n re ai, zim mat na n re ai, ngu hpe tsun nga. Dai ni anhte chye na na lam nga. Hpa majaw anhte ga shaka dingsa hpe azin ayang dai rai wa mi anhte i, tsun na ai rai. Ga shaka ningnan hpe, ga shaka dingsa hpe n chye na ai sha, anhte ga shaka ningnan hpe i tup hkra chye na na ngu ai n mai byin ai. Hpa majaw, ga shaka ningnan ngu gaw chyeju a lam rai nga, chyeju a lam hpe atsawm chye na na manu shadan chye na matu gaw, ga shaka dingsa kaw rawng ai tara ni a lam hpe atsawm hkawn yang she, aw, Karai Kasang a chyeju ngu ai gade kaba nga a hka, ngu ai hpe grau na manu chye shadan ai. Dai majaw, dai ni anhte lu la ai chyeju gaw, English hku tsun nga ai, cheap grace i, grai atang ahpa lu ai chyeju ngu na nkau Hkristan ni dai hku chye na, aloi ali tsun ai ni law law nga, n rai nga, hpa majaw dai hku tsun ai, ga shaka dingsa lam hpe atsawm n chye majaw re. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte ga shaka dingsa hpe akri akrai re nna shaning kaba langai hpang langai dai hku hkaja mat wa ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe grau na manu shadan chye na matu re, ngu hpe tsun yu ai lam re. Ya anhte daw kaba, Tara Jahprang laika daw kaba 20 de du wa ai shaloi, i Karai Kasang gaw majan shang na rai nga ai, Israel myu sha ni a matu matsun ai lam ni re. Ndai hpe hti yu yang, dai ni gaw anhte majan shang ai ni mung n rai sai gaw, majan gaw anhte hte hpa n seng ai, ngu myit ai ni mung nga na re. I, myit ai ni mung nga na re. Nkau mi gaw hpa tsun ai i nga, dai ni gaw anhte simsa ai Karai hpe she nawku ai gaw, majan hta anhte n shang lawm ra ai, majan ngu ai gaw anhte a bungli n re ai, ngu na chye na ai Hkristan ni mung nga. Dai hku tsun ai ni mung nga, hkaw ni mung nga nga. Dai gaw shanhte hpa majaw tsun ai i, du hkra ladaw hpe n chye na na rai nga. Gara du hkra ladaw hpe n chye na ai rai. Ya anhte asak hkrung taw nga ai ahkying aten gaw, ya yang anhte hkrun katut taw nga ai ahkying aten rai nga, present. Rai timung, lani mi Madu Yesu bai, i, lahkawng lang ngu na du wa ai shaloi, shi bai up hkang ai aten hta gaw da, myihtoi Isaiah tsun ai i, nhtu ni hpe da, na jawng, ri ni hpe da, na hkyawn adup kau na re da. Tsun yu ga gaw, nhtu ni, nri ni n ra sai. Amyu langai hte langai mung nhtu madun hkat na lam, hpyen majan gasat na matu sharin hkam na na lam n nga sai. Madu Yesu gaw simsa ai hte up hkang na re. Dai ni na Hkristan nkau mi gaw dai ahkying aten hpe du sai, ya anhte nga taw nga ai ahkying aten gaw, dai Madu Yesu up hkang ai, shaning 1000 aten ngu na chye na shut ai majaw, i, majan gaw anhte hte n seng ai, majan gaw anhte a bungli n re ngu na tsun ai lam re ngu ma, anhte asan sha chye na shun mayu. Ya dai ni anhte du taw nga ai ahkying aten gaw hpa rai, Chyum laika gaw asan sha tsun ai, n shawp ai aten ladaw rai nga ai da. Tsun yu ga gaw, n kaja ai, jindat Satan ni a agung alau, jahten sharun ai majan kata gaw, anhte gaw gasat poi shang ai, Hkristan hpyen la ni re, ngu Chyum laika gaw dai hku ga da. Dai majaw, dai ni anhte majan shang na ni, majan a lam hpe Karai Kasang gaw gara hku sharin shaga ai rai, ngu gaw ya daw kaba 20 kaw mahta re na, jawm n-gun la na matu re. Dai majaw, anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi, makam a kawa rai nga ai Abraham mung, hpyen shang ai sha rai nga, Mawshe, Yawshu, Dawi, htaw, i, matut na hti mat wa law law nga. Anhte Hibru laika gaw daw kaba 11 daw kaji 23 kaw hpa ka ai rai nga, dai hku tsun ai. Dai ni anhte kamsham ai ni hte majan, Gideon da, Barak, Samsun, Yahtep, Dawi hte Samuela kaw na da, matut ka mat wa ai. Dai ni gaw da, ndai masha ni mahkra gaw da, kamsham ai hte masha mungdan ni hpe dang kau lu ma ai. Majan ngu gaw nga lai wa sai, ya anhte asak hkrung ai aten kaw mung nga nga ai. Ndai anhte shang nga ai majan hpe anhte gaw makam hte dang na ahkyak ai, ngu ai lam hpe, ya daw kaba 20 kaw Karai Kasang shadum ai lam rai nga. Dai majaw ya daw kaba 20 kaw mahta re na lam manga hku chye na shun yu ai. Daw kaba 20 kaw tsun ai Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai chyawm gaw, kaja nan majan gasat na hpyen la ni hpe matsun ai rai nga. Ya dai ni anhte dai kaw dung taw nga ai ni mung, anhte langai hpra de seng ai prat a majan ni hpe shang taw nga ai ni rai nga. Dai majaw English ga malai nga i, "Life is a battlefield," nga, prat ngu gaw majan pa re da i. Ya majan pa shang na ni hpe, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang hpa tsun ai i, nga dai hku tsun ai, nambat langai. Nanhte da, ya Hkanan de n shang shi, ngai jaw ai sali wunli ga rai nga ai Hkanan de shang ai shaloi da, hpyen ni a gumra, hpyen leng ni hpe yu nna, hpyen ni a n-gun gaw nanhte hta grau kaba ai hpe yu nna hkum hkrit da. Nanhte hpe Egutu kaw na shalawt wa ai Yehowa Karai Kasang nang hpang maga de nga ai hpe dum u. Dai rai nga. Anhte Hkanan kaw nga nga ai amyu sha ni, i, gumra, hpyen gumra ni law law nga ai, hpyen leng ni law law nga ai, hpyen n-gun ni law law nga ai, ya anhte Chyum laika kaw mu lu. Rai timung, Israel myu sha ni, hpyen gumra hpyen leng nga ai i, taw mayam kaw na lawt wa ni she rai nga gaw, i, nam kata kaw she kayin hkawm ai ni she, bu hkawm daw ni she rai, gara kaw na hpyen leng mung n nga ai, hpyen gumra mung n nga ai. Dai masha ni hpe yu nna, masha ni n-gun kaba ai hpe yu nna hkum hkrit mat u da. Nanhte maga de Karai Kasang Yehowa nga nga ai hpe dum nga u. Dai majaw Israel myu sha ni kaja nan Hkanan shang na hpyen gasat mat wa shaloi, anhte mu nga. Taw, Hkanan kaw nga taw nga ai myu sha ni a kata hta, gumra law law nga ai, hpyen leng law law nga ai, hpyen n-gun law law nga ai. Israel myu sha ni hta dai lam ni langai mung n nga, hpa sha nga ai i? Ga shaka sumpu ngu ai Karai Kasang rau nga ai hpe mu lu ai. Dai re, dai majaw Shakawn Kungdawn 20 kaji kaw, kaji 7 kaw hpa tsun ai i nga, nkau gaw da leng hte gumra hta gumrawng nga ma ai. Anhte chyawm gaw anhte a Karai Kasang a amying ningsang hpe dum nga ga ai. Ya dai majaw, dai ni anhte prat ngu gaw mayat tsun ai hte maren, majan pa re. Prat nga yang, majan nga na re. Majan pa nga yang she anhte awng dang ai, ngu ai lam mung lu ai. Rai timung, ahkyak ai lam gaw, dai ni anhte majan poi shang ai shaloi, Karai Kasang Yehowa gaw anhte hte galoi mung nga nga ai hpe dum nga ra ai. Nambat langai, galoi mung dum nga ra. Nambat lahkawng, majan pa shang ai shaloi da, mayat tsun ai, hpyen ya n-gun kaba ai lam hpe yu nna da, hpa tsun ai nga, nanhte da, Israel myu sha ni, myit hkum htum da, hkum hkrit, hkum gari, hkum kajawng. Hpyen pru wa na Israel myu sha ni hpe hkinjawng ngu ai ni sa na briefing jaw ai lam rai nga ai. E, hpyen gasat sa ni, hpyen la ni, nanhte hkum hkrit yaw. Nanhte hte rau Karai Kasang nga ai hpe dum u, Karai Kasang a ga sadi nga ai nanhte hpe awng dang shangun na ngu ai ga sadi kaw nanhte kam u. Hkinjawng ni makam ngu ai kri hpe adawk bang ya. Ya dai ni nkau mi tsun chye i, ya hpaw mi langai ngai hpang tsun ai, ngai gaw grai chye hkrit ai, nga i. Masha si yang mung hkrit ai, sin yang mung hkrit ai, i. Grai n hkrit na matu grai shakut ting grai hkrit ai, nga tsun ai. Ya dai ni anhte Chyum laika kaw yu shaloi, kam ai myit masin hte, kam ai myit masa hte hkrit ai, ngu ai lam gaw galoi mung rau run na n nga. E, tsun yu ga gaw, dai ni anhte makam ngu ai nga yang, hkrit ai ngu ai myit ngu ai galoi mung n rawng ai. E, dai hte maren sha re, hkrit myit rawng sai kaw na gaw, nang kaw makam ngu ai myit mung rawng na lam n nga. Tingai anhte ga san san na lam nga, anhte tingai yang gaw n hkrit hkra hpa galaw na rai, shara. N hkrit hkra anhte makam ngu ai hpe anhte myit masin kata adawk bang da ra. Ndai makam ngu ai hpe gara kaw lu na rai. Asan sha rai nga ai Chyum laika gaw, kamsham ai ngu gaw na la ai kaw na hpang ai da. Tsun yu ga gaw, chyum mungga law law hti u, law law madat u, n-gun la u. Dai kaw na nang makam ngu ai jung wa ai shani, nang kaw na hkrit ai ngu ai myit pru mat na re. Hkrit ai myit n mai rawng ai da. N rawng na matu hkinjawng ni shadum ya ai da. Dai majaw, dai ni na anhte ndai social scientist ni tsun ai i, dai ni na mungkan gaw da, hkrit ai ni hkrat sum ai mungkan re da, gwi ai ni a mungkan re da, hkrit ai ni a matu shara n nga ai da. Dai ni anhte majan poi shang daw ni rai nga ai, masha a mungdan gaw, American mungdan gaw, i, anhte a amyu, anhte a htunghking, anhte a laika, i, hkrung nga lu na matu, i, mayak manghkang law law hpe anhte, i, gasat taw nga, i, anhte galoi mung dum nga na gaw, dai lam ni hpe anhte awng dang lu na matu gaw, Karai Kasang a ga sadi nga ai. Lani mi anhte gaw mungkan hpe daw jau lu na nhtoi, anhte gaw jum re ai ngu ai, Karai Kasang a ga sadi gaw anhte dum nna kam nna majan poi shang ra ai. Hpyen wa n-gun kaba ai hpe yu nna n mai hkrit ai. Karai Kasang a n-gun kaba ai hpe yu nna, hpyen wa hpe anhte dang kau ra ai makam ngu ai nga ra ai. Nambat masum, majan poi shang na rai nga ai, i, Israel hpyen la ni hpe, du agyi ni, woi awn ai ningbaw ningna ni gaw shadum ai da, masha lata ai ga rai nga, hpyen shang na matu jin jin rai sai, masha wunlawng wa du wa sai. Gara hku lata i, nga yang shi gaw dai hku tsun ai. Chyum laika gaw, e, ya yawng gaw zep zi rai sai, yawng shang na matu rai sai, rai timung da, du ni gaw ndai hpyen la ni kaw na da, gara zawn re masha ni hpe nta wa kau shangun ra ai i, nga yang, nambat langai, tinang nga na matu nta gap da nna da, dingshawn garai n shang shi ai ni nga ai rai yang, dai masha hpe nta wa kau shangun u. E, tsabyi sun hkai nna, tsabyi si langai mung n lu di sha shi ai masha lawm ai rai yang, dai wa mung nta wa kau shangun u da. Ngut nna num mahtan da nna, n hkum ran shi ai rai yang, dai wa hpe mung nta wa kau shangun u. Ngut nna hpang jahtum hpa tsun ai, hkrit ai myit, gari ai myit, kajawng ai myit rawng ai masha ni hpe mung da nta wa kau shangun u. I, hpa majaw tsabyi sun galaw ni hpe nta wa kau shangun ai, hpa majaw dum nta gap na n lu rawng shi ni, hpa majaw num mahtan da na n lu la shi ni hpe nta wa kau shangun ai rai. Chye na na lam masan sha rai nga, dai ni hpyen gasat sa ngu yawng myen ga nga i, စိတ်ရောကိုယ်ပါ myit lawm hkum lawm rai ra. Gasat ai gaw hpyen, myit gaw htaw, tinang gap kau da ai, nta ngai n lu rawng shi ai, i, tinang hkai kau da ai tsabyi, sun kaw na tsabyi si langai mung n lu di sha shi ai, myit gaw htaw, tinang nta de du taw nga yang, dai zawn re ni hpe hpyen la shatai na gasat yang, hpyen majan dang na lam n nga ai da, wa kaw shun ai hkrak ai da. Wa kaw shun ai hkrak ai. Dai majaw dai ni, i, anhte a asak hkrung lam hta, anhte gaw Hkristan, Hkristu a hpyen la ni rai nga, i, lum nai myit n mai rawng ai, i, langai sha rai ra, i, langai sha rai ra, i, Karai Kasang a ga, dai hku yaw, dai de gasat nna yaw, dai hpe myit machyu chyu nna, dai hku asak hkrung ra ai, i, kaga myit langai, oh, dai hku rai taw gaw, i, second thought ngu ai n mai nga ai, ngu hpe tsun nga. Dai ni anhte sara wun kaba ni gaw hpa tsun ai i nga, dai ni anhte bawnu gaw da, kalang hta bungli langai sha mai galaw da. Bungli lahkawng masum kalang da myit sai kaw na gaw da, ndai galaw ai bungli ni mung n awng dang ai da, na wa yang bawnu mung hten wa chye ai. I, dai ni anhte social media prat kaw grai jaw ai ga rai nga. Ya kalang kalang ya anhte Facebook yu ai shat sha let, ndai maga de gaw shiga madat ai, dai maga de gaw shiga hti ai, lapran kaw mung langai i ရုပ်ရှင် naw yu ai, anhte gaw aten langai hta sha bungli grai lu galaw ngu anhte shadu rai nga. Rai timung, ngut ai hpang yawng pat kau yu, na baw kaw hpa n ngam ai i, hpa n ngam ai. Hpa n ngam ai. E, tsun mayu ga gaw, masha gaw aten langai gaw myit machyu chyu nna lam shagu hpe galaw yang she, awng dang ai lam hpe lu la ai, da, awng dang ai lam hpe lu la. Dai majaw myit lawm hkum lawm. Dai majaw da, ndai hpyen la ni law law kaw na, myit matu n jung ai ni, wa kau shun u, wa kau shun u. Hpyen gasat ai ngu gaw, hkam la ai lam majim lawm yang she, hpyen majan dang ai. I, dai ni anhte Myen mung gaw hpyen lahkawn ai, nga i. Ya nkau hpyen hpaji ninghkring ni tsun nga, lahkawn la lu la ai hpyen la hte gaw, da, gade gasat du n dang ai, nga i. Ya Myen hpyen la ni gasat na hprawng, gasat na hprawng ngu gaw, Myen ga hku tsun nga, ခံယူချက် n nga. I, hkrit na, ntsa kaw na shangun na, sha na n nga na, hpyen shang ai rai nga. I, kaja wa hkrum katut wa yang, yak hkak ai lam hpe n dang hkam ai. I, kaja wa hkam la ai lam jet jet hte shang ai hpyen la she ngut hkra, awng dang hkra, hpyen hpe lu gasat ai. Dai majaw hpyen gasat sa ngu gaw, anhte tawn kau da ra ai myit sat. Tinang myit dai hku rawng ai i, dai myit hpe tawn kau da ra. Tinang hte rau sa na dai zawn re masha ni lawm ai i, dai zawn re masha ni hpe kau da ra ai. Hkum hkrit, kajawng chye ai, myit htum chye ai ni hpe mung tawn kau da ra ai. I, masha gaw, anhte, i, hkrit ai kajawng ai ngu gaw, grai kap lawan ai, bra lawan ai lam rai nga. Ya anhte shiga hkan e anhte law law mu ai, bawlung pa hkan e hpa byin ai n chye ai masha langai lahkawng rawt gat ai kaw na gaw, nga manga masha mun kaba yawng rawt gat mat wa i, hpa n myit sai, hpa byin ai re kadai n chye, shada da kabye hkat na si, i, mahtai ta mang hpa kun nga hpa mung bai n chye. I, dusat ni mung dai hte maren sha rai nga, dusat law law rem da, dusat langai lahkawng kajawng nna rawt gumlawt sai kaw na gaw, wunawng wa gumlawt, i, je la yak sai. E, tsun yu ga, dai majaw hpyen gasat ai shaloi mung yawng, dai zawn e hkrit ai masha, i, kajawng ai masha lawm chye sai kaw na gaw, ndai gaw makau kaw na manaw manang de mung aloi sha bra mat wa na, hpyen masan, hpyen majan sum chye ai, dai zawn e masha ni hpe mung tawn kau da ra ai. Dai majaw, Chyum laika hta anhte asan sha mu lu ai, Gideon hpyen sa gasat ai, mun kaba kaw na Karai Kasang shawm kau ai 300 sha ngam ai. Dai ni na ningmu hku nga yang, anhte i စစ်ဗျူဟာ hku nga yang, Karai Kasang galaw ai lam gaw, i, n jaw ga rai nga i, hpyen gasat ai ngu gaw masha law ra ai, masha n-gun lawm ra ai, i, ya yawng shawm kau ya ngu gaw, dai ni na ningmu hte ngang shut ai ga rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa hpe tsun mayu i? Dai ni anhte prat a hkrun lam, prat a majan hpe anhte waw taw ai ahkying ten hta, အရေအတွက် hta အရည်အချင်း ahkyak ai. Masha n law mat ai gaw teng ai, masha yawm mat wa nga ai Gideon gaw. Rai timung, hpa ngam da ai i, kri rawng ai masha ni ngam da ai hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni, anhte bungli galaw ai hkying ten hta i, a masha n-gun law ra ai, masha law ra ai, n kaja ai i kaja ai, yawng kaw kri rawng ai rai yang, masha n law na, masha gaw law, kri rawng ai masha gaw n lawm sai nga kaw na gaw, gade masha law bungli awng dang ai lam n mai byin ai da. Dai zawn re masha ni hpe tinang prat hkrun lam a majan waw ai ahkying ten hta, tawn kau da u da, na a matu hpa akyu n rawng ai. Dai re. Nambat mali, ya masha mung mahkawng sai, nanhte hpyen gasat sa shaloi da, nanhte hkan nang ra ai lam lahkawng nga. Dai ni anhte langai hpra mung anhte tinang a seng ai, i, dinghku nta masha ni, tinang a jinghku jingyu ni, tinang uhpung uhpawng ni, i, kanawn mazum ai lam, i, tsun shaga ai lam, dai mung majan waw ai lam langai rai nga, i, social battle, i, gara hku masha hte kanawn mazum na, ya ndai hpyen gasat sa ai ngu ni mung da, hpyen gasat ai ngu gaw simsa na matu rai nga ai da, i. Kadai mung si u ga nga na hpyen gasat ai lam langai mung n nga, mungkan na gara majan hpe mung yu yu, simsa na matu ngu ai yaw shada lam hte gasat ai re majaw da, Israel myu sha ni mung masha Hkanan de shang wa ai shaloi, nanhte shawng nan shang wa ai hte da, n gasat shi yang hpa galaw ra ai i, nga yang, ndai nga taw nga ai, nanhte a hpyen ngu ai masha ni hpe simsa lam lu na matu shawng shakut ra ai. Ya dai ni aten hku nga yang, manang wa hpe n gasat jang, e, nanhte alan hpyu htau na i, n htau na i, i, laklak jahkrat na i, n jahkrat na i, i, peace shawng galaw ga ra nga. E, dai hku nanhte simsa lam hpyi na hta rau manang wa, e, anhte n gasat na re, asum jaw na re, nanhte simsa lam she la sa na re, nga yang gaw da, atsawm hkap la u da, dai ni gaw nanhte a matu jinghku kaja tai wa na re. Jinghku kaja tai wa na re. Rai timung, da anhte kasa Pawlu tsun ai gaw, manang wa hpe jaw ai, i, tinang de n hkrum ai wa hpe hkrum hkra, i, tinang de n simsa ai wa hpe simsa hkra, i, prat tup la taw nga ngu gaw n tsun nga. Kasa Pawlu gaw hpa tsun ai i nga, Roma laika daw kaba 12, 18 hta, nanhte da rai lu myit dai daram, masha nlang hte hte myit hkrum nna hkau chyap nga mu, da, masha hte myit hkrum nna hkau chyap na matu ahkyak ai, shawng galaw ra ai, hpyen wa hte mung, tinang hte kanawn mazum ai manang wa hte mung, anhte shawng shakut ra gaw dai re. Myit hkrum na matu, hkau chyap na matu, shada da ngwipyaw ai hte kanawn mazum lu na matu, aten jaw ra ai. Rai timung, prat tup i, n rai nga ai kasa Pawlu gaw, nanhte rai lu myit dai daram, akan atat nga, limit nga, တတ်စွမ်းနိုင်သလောက် hkrum hkra, myit hkrum hkra, myit ra hkra shakut u da. Rai timung, nanhte dang lu myit dai hte daram nga re majaw, na na myit galu ai lam, nang shakut ai lam htum mat ai shani gaw, dai masha hpe tawn kau da u. Nang galaw ra ai bungli hpe matut galaw u. Gasat ra ai matut gasat sanu. Nang galaw ra ai peace time lai sai. Dai zawn e jahkrum n lu ai, i, tinang hte grau na i ngwipyaw hkra kanawn mazum na matu tsun n lu ai masha hpe gaw, aten shama re na hkum tsun taw sanu, tawn kau u, shi lam hte shi, na lam nang matut hkawm u. Dai re. I dai ni anhte masha ngu gaw langai sha mai asak hkrung ai i, masha gaw uhpung uhpawng hte nga ai. I, dai ni anhte uhpung uhpawng hte nga taw nga ai ahkying hten hta i, jinghku law ai ngu gaw kaja ai, jinghku law na matu mung shakut ra ai. Rai timung, mayat kasa Pawlu tsun ai hte maren, jinghku byin yu na grai aten mahkra na shakut ai rai timung, n mai sai masha hpe gaw aten mahkram nna hkum tsun taw, tawn kau sanu, na lam nang matut hkawm u, aten shama re. Dai re. Anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung Karai Kasang a tsawra myit jaw da ai, Karai Kasang myit galu na, Karai Kasang gaw masha hpe, i, masha mara raw na, ya na zawn e masha hpe grai si mani hkaw na, i, woi lakawn na, ngu ai sharin shaga ai lam ni law law nga. Kasa Pawlu gaw practical let twi ja nga, nang lu myit galu ai daram, dai rai nga, htum ai aten ngu nga, i, anhte shada da kanawn mazum ai aten kaw ndai rai nga, gade akyang n kaja wa hpe rai mung, grai myit galu galang re na tsun shadum jahprang, Gade tsun ting, nkau mi gade tsun ting, n hprang ai masha nga. Nkau mi gade shakut timung, bai n dum wa ai masha nga. Dai zawn ai ni hpe gaw, da, na a prat hkrun lam hkawm ai lam hta tawn kau da sanu, da, aten shama rai nga ai. Hpang jahtum na, nang wa anhte ga san gai san ai i, Madu Yesu Hkristu gaw hpang jahtum hpa tsun ai i nga, Israel myu sha ni, nanhte Hkanan de shang wa ai shaloi, ndai sali wunli lamu ga de nanhte shang sha ai shaloi, nanhte ndai hpyen ni nga ai mare kaw nga ai da, nsa sa chye ai shinggyim masha langai mi hpe mung jahkrung da lu na n rai. Nga ma nga asak hkrung ai mahkra hpe atsai awai galaw kau ra ai. Ya dai ni anhte dai hpe nkau mi a, Hkristan ni na hpra gaw tsawra myit, Karai Kasang re nga nna, i masha sat ai lam grai tsun ai wa, ngu na ga san san ai ni nga. Ya dai ni ndai lam hpe anhte asan sha chye na na ahkyak ai. Israel myu sha ni shang na Hkanan ngu gaw nat hpara ni i hpe naw ai shara rai nga. Ndai kaw na Hkanan ni naw ai ndai Pentateuch ngu ai shanhte a nawku ai lailen kaw na i, anhte lai wa sai ten hta mung tsun sai. Ma shangai wa ai, shangai ai ma hpe sat na Karai Kasang kaw nawng gaw, tinang ma hpe wan jahkru na, wan nat hkungga hku na Karai Kasang hpe nawng ai. Shangai ai mahkra, amyu rawt wa na maga de n re yawng hpa byin ai. Sat na Karai Kasang hpe nawku ai. Shanhte nawku htung a majaw, shanhte amyu ni hpa byin ai. Law wa na maga de n re sha, htum mat ai maga de rai wa. Nat ni a nawku ai lai. Nat ni a nawku ai lai. Nat hpara ni law law nga ai kaw na anhte temple prostitute nga i ndai htingnu kaw nga ai shawa num, shada da nga sha, la shada, num shada nga sha, yoga shakap la, kahpu kanau shada, i, nga sha, dinghku de, i, amyu myu sai ni ai hte kayau na, amyu ni a bawnu hkrat sum ai, i, ma shangai wa n kung ai nau nang si mat wa. Shanhte a nawku htung rai nga ai hku nga sha ngu gaw. Tsun yu ga gaw shanhte a nawku htung a marang e, ndai amyu sha ni gaw rawt wa na maga de n re sha, htum wa na maga de re majaw da, Israel myu sha ni, nanhte Hkanan ni hpe n mu ai shara asak rawng ai masha mahkra hpe sat kau ra ai da, n rai yang, shanhte a nawku htung rai nga ai matsat shabat arawn alai ni hpe nanhte hpe sharin jaw re nna, nanhte ngai hpe shut na ngai tsang ai. Ya anhte Samari ngu anhte yawng na ga i, Samaritan ngu ai i, lai wa sai ten kaw gaw hkying kaba nga ai da. Ya dai ni na dai aten kaw gaw, gade sha nga sai i nga, tsa lam shadang sha nga sai da. Samari masha ni, hpa majaw, mayat tsun ai, shanhte nawku htung a nan gaw, kahpu kanau shada nga sha ai, jinghku jem jem nga sha ai, mayu dau ma kahpu kanau ngu n nga ai yawng, hkrup ai de yawng nga sha, shangai ai ma ni, bawnu n grin ai, shangai ai ma ni, hpang n kung ai, asak n kaba she yawng si mat wa ai, gawng wi, gawng wi, gawng wi, gawng wi, amyu htum mat wa. Tsun yu ga, nanhte shanhte a nawku htung hkan ai shani gaw, nanhte htum mat na re, Israel myu sha ni e. Nanhte prat tup grin mayu ai, rawt jat mayu ai rai yang, ngai hpe kam u. Dai majaw, Hkanan masha ni hpe langai mung n mai jahkrung tawn da ai, i, ngai galoi mung tsun tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, ngu gaw, Israel myu sha ni Karai Kasang hpe nawku mu, nawku mu ngu na Karai Kasang tsun ai gaw, rawt jat galu kaba ngang grin na matu rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai ngu mung, rawt jat galu kaba ngang grin na matu re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai, ngu na tinang a prat hta hkrat sum wa ai rai yang, tinang a dinghku hta n pyaw n ngawn ai byin wa ai rai yang, tinang a amyu hta, tinang a amyu mat, laika mat, htum hking mat wa ai rai yang, dai na a nawku htung shut taw sai. Dai re. Dai majaw Karai Kasang gaw n mai kayau ai, makam kaw lum na ai ngu n nga, ngai nawku ai lam jaw yang she prat jaw na re majaw, jaw ai Karai Kasang, shagrin na Karai Kasang, ngai hpe nawku u. Dai re. Dai majaw Hkanan ni a nat hpara nawku ai htung ni hpe self destruction nga i, shanhte a nawku lailen gaw da, tinang hkum tinang jahten sharun la ai nawku htung re. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu na makau grup yin kaw Hkristan ni law law nga ga ai. Rai nang, anhte chye na na gaw, dai ni Karai Kasang hpe nawku ai ngu na, tinang hkum tinang jahten la ai, tinang dinghku tinang jahten la ai, tinang amyu tinang jahten la ai nawku htum n byin na ahkyak ai. Dai re. Dai majaw, daw kaba 20 hpe yu ai shaloi, Israel myu sha ni majan pa shang ai. Ya dai ni, anhte prat ngu gaw majan pa re, mayat tsun sai i. Anhte majan pa shang wa shaloi, Karai Kasang anhte hte rau nga ai ngu hpe anhte dum ra ai. Karai Kasang a ga sahti nga ai hpe anhte kam na shawng de nawt ra ai. Myit matu n ding ai, hkam la ai lam n nga ai ni hte, anhte prat a, hkrun lam prat a majan hta rau n mai hkawm ai, rau n mai hkawm ai, hpa akyu n nga, hpa akyu n nga. Rai timung, hpyen law na hta, jinghku law na gaw grau ahkyak ai. Jinghku law na matu shakut mu, rai timung, gade jinghku tai mayu na shakut ai rai timung, jinghku n byin wa ai masha hpe gaw tawn kau da u, aten ma ai, nang grai hkawm mu. Ahkyak di htum ai, prat a hkrun lam hta hkawm ai, prat a majan hta gasat ai shaloi, makam ding ra ai, makam jaw ra ai, makam hta maju jung ra ai. Dai gaw, dai ni anhte daw kaba 20 kaw masa rai nna, anhte a prat, anhte langai hpra, tinang hkrai tinang hkawm taw nga ai prat a hkrun lam ngu gaw, anhte a majan pa rai nga. Dai majaw, anhte langai galoi mung dum ra gaw, i, anhte masha ni zawn laknak n nga ai, hpaji n chye ai, ja gumhpraw n nga ai ahkyak n re, anhte hte galoi mung nga ai gaw, Karai Kasang rai nga ai, ngu ai hpe anhte galoi mung dum kam re nna, matut na hkawm sa wa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.